Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, dunsanak-dunsanak ambo kasadonyo, di mana sajo barado. Basuo baliak kito di channel Salman Sanduak. Dalam partemuan kito kini ko, dunsanak, kini adolah kito mambahas parkambangan pambangunan karajinan rumah sanduak, sanak. Alhamdulillah, dunsanak, lai ado parubahan saketek demi saketek, dunsanak. Pambangunan rumah karajinan sanduak ko, sanak, lai ado saketek-saketek, tapi baansua-ansua, dunsanak. Karano kito dalam bajuang, dunsanak. Jadi, untuak parjuangan pambangunan rumah sanduak ko, sanak, kini dalam palaksanaan tahap awal, sanak. Alhamdulillah, dunsanak-dunsanak ambo kasadonyo, langkah-langkah nan lah kito praktekkan dahulu, dunsanak, kini lah ado bukti nan saketek, dunsanak. Dahulu kito pernah mambahas pengendalian keuangan, sanak. Jadi, hasil dari teori nan dahulu kito bahas, kini lah tarbukti ado gejala nan saketek, dunsanak. Jadi, kapado dunsanak-dunsanak ambo kasadonyo, dalam hiduik ko, sanak, tampaknyo iyo paralu ilmu sarato praktek, dunsanak. Kalau teori sajo, en tampaknyo ndak ado, ibarat pohon indak babuah, dunsanak. Ibarat kayu indak babuah, sanak, ndak ado aratinyo. Jadi, praktek sarato ilmu sarato praktek ado hasilnyo, sanak. Mari kito samo-samo mambari, maingekan, pangaratian, dunsanak. Ambo pun butuh juo dalam bausaho ko, istilahnyo, sanak, guru, sanak, bimbiangan. Karano dalam usaho ambo agak kurang dapek saluran dari bimbiangan saketek, sanak. Banyak-banyak, sanak, tapi agak kurang saketek, sanak. Jadi, malalui YouTube nan ko, dunsanak-sanak ambo, kok ado dunsanak mampunyoi kalabihan-kalabihan saketek, baiak ilmu, pangalaman, batuka-tukalah jo ambo indak, dunsanak. Karano ambo sangat mambutuhian ilmu untuak manaruihan parjuangan ko, dunsanak. Untuak mewujudkan sesuatu tu, dunsanak, iyo indak samurah mambaliak talapak tangan, dunsanak. Butuh proses, kato urang, sanak. Memang tu batua tu, sanak. Oleh sebab itu, dunsanak-sanak ambo, kok ado dunsanak mampunyoi pangalaman saketek-saketek lewat komen, masukanlah ambo kritikan-kritikan untuak kemajuan, sanak. Ko panih, sanak, ko panih badangkang ko, sanak. Ha, badangkang panih, sanak. Sakadang-sakadang jaguang paluah, sanak, ah. Ha, ko kini ko kito sadang di lokasi ko, sanak. Ha, itulah dari ambo, dunsanak. Mohon juo ambo kapado dunsanak-dunsanak ambo kasadonyo. Mudah-mudahan dengan support dunsanak tu, dunsanak, gadang aratinyo di ambo, dunsanak. Dunsanak bantu ambo dengan ilmu tu, tarimo kasih. Dunsanak bantu ambo dengan materi, tarimo kasih, sanak. Jadi, sabalun itu ambo mintak juo tarimo kasih kapado media-media nan alah mandukuang ambo sampai dahulu ka Jakarta, seperti Kaba Bukittinggi, banyak di sanak, media-media lain, cuman Facebook, urang nan ma-like, mambagi-bagian, nan ma-share. Pokoknyo nan ketek indak disabuikan namo, kadang indak disabuikan gala. Pokoknyo sajo urang nan mansupport ambo, ambo ucapkan ribuan tarimo kasih, dunsanak. Ambo ucapkan sakali lai ribuan tarimo kasih, dunsanak. Karano dek dukuangan dunsanak lah ambo bisa mode iko, dunsanak. Dunsanak ambo kasadonyo di mano sajo barado, dengan support dan dukuangan dunsanak nantun, tacapai juo lah indaknyo di ambo Pulau Harapan. Wah, tu Pulau Harapan, Pulau Harapan tu jauah, sanak. Di sabaliak awan, sanak. Pakai jet ambo nak kian. Oh, jet nan, jet no ndak ado lah, sanak. Jet sadang bacari baru, sanak. Ha, tu lah kiro-kiro dunsanak ambo. Pulau Harapan ambo tu dio jauah, sanak. Antah di ma, antah di ma lah, dunsanak. Kapado dunsanak-dunsanak ambo kasadonyo, tarimo kasih atas dukuangan dunsanak. Seperti IKL, Ikatan Keluarga Besar Lasi, nan alah mansupport ambo. Mambalian ambo masin bor, pitih, ha, manyupor ambo juo, kapado Tiffany Hardware. Ambo ucapkan juo tarimo kasih, nan lah mambarian ambo masin. Masin sikrosul sabanyak bara dunsanak, kiro-kiro 1.500.000 dunsanak. Labiah atau kurang ndak takana dek ambo dunsanak. Atau pokoknyo nan manyupor ambo, media-media ma sajo, Kaba Bukittinggi, Bukittinggiku, Wali Minang Kocak, Minang Kocak. Banyaklah dunsanak nan manyampaian ambo ka Porone sanak, kawan-kawan ambo nan malalui WA. Mode Masrel, ya, Masrel dari, anu sanak, Lawang. Tu ado lo ciek lai dari ma lah, ado lo kadai, ndak tahu ambo sanak, tibo WA angkek tu sanak, nan mayakinan ambo, ambo ucapkan juo tarimo kasih kapado dunsanak-sanak ambo nan alah manyupor ambo, sakali lai ambo ucapkan ribuan tarimo kasih. Mudah-mudahan dengan dukungan dunsanak dan ambo bagi-bagi juo pangalaman, bermanfaatlah indaknyo perjuangan ambo ko, manjadi contoh taladanlah indaknyo bagi generasi mudo. Demikianlah dari ambo, Salman Sanduak. Semoga ado manfaat dan faedah bagi seluruh generasi-generasi. Mari kito bakarya, mari kito bausaho. Tanpa bakarya, tanpa bausaho, ndak ado arati dunsanak. Talabiah takurang ambo minta maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nan di bawah sanak. Ha, ko diganang no dek aia sanak. Ko lubang no dalam no ko sanak. Tapi kini lah panuah dek aia sanak. Ko kiro-kiro sameter lubang dalam no sanak. Tanah nan lunak sanak. Ha, lah masuak batu kadang-kadang ka dalam sanak. Ko lah masuak ko sanak. Ha, jadi tingga duo buah lubang lai kilih ka bawah sanak. Jadi harus tapaso ciek-ciek kito salasaian sanak. Jadi tapak nan 3 meter cako, siko tapek tagak nan ko sanak. Itulah dulu sanak, perkembangan rumah pembangunan Sanduak Salman sanak. Khusus situasi nan baru sanak, ha, rumah pembangunan Sanduak Salman sanak. Tapak nan sanak, 3 meter tinggi nan sanak. Ha, nan tapak iko ko sanak, ka dimasuakan ka lubang nan cako sanak. Ha, ko tapak tu sanak. Karangko sanak, basi tapak. Ha, basi tapak gajah sanak. Tu sanak. Khusus situasi nan baru sanak. Ha, rumah pembangunan Sanduak Salman sanak.